6 de la mañana con 33 minutos, 6 alwa pachatxa 33 k'atanakawa saraqawayxaraki, markachirinaka, ukhamatawa nayraru sarantataskarakï wakicht'äwisampi. Jumanakaxa wasüru jurpuratawa, jurpur arumatawa wali uñjasiwayxaraki aka redes sociales tuqinakansti mä video kawkhantixa mä warmixa, vestidoni warmixa, mä pollerato isthapt'at warmiruwa wali jisk'achkaraki kunaymani ñanqha arunakampi. ¿Amtapxtati? Uksa tuqita arusiñatakiw jichhaxa aksa tuqir jawillt'aniwaytan kullaka Dora Arteaga, jefa de despatriarcalización, kawkniri akaxa unidad jutki akaxa Viceministerio de Descolonización tuqita. Arunt'asiñani kullakampi. Aski urupana, kullaka Dora. Aski urukipana, hermana Sonia. Aka canal de televisión Abya Yala, uksarus ukhamaraki, ukhamaraki, 20 provincias, nueve departamentos de Bolivia, aka Bolivia uraqpachan ukhamasirïkunakar arunt'atarakiw ampi, jall ukakipin arxayt'asiñan, hermana Sonia. Ukhamawa, kullaka Dora, llakisiñjama, kulirañjama utjaskakiti, uka taqirakisa ch'axwasiwayi, derechos kamachinaka jikxatañataki, yamakisa indígenas kullakanakaxa pay kutiwa discriminata jisk'achat uñjasiwayapxi khaya maranakana. Jichhaxa ukaruti kutasktan, kulirañjamaraki, wali lup'iñjamaraki. Kullaka Dora, jumaxa warmi kankañämäna, kunjamasa amuyti, kunjamasa uka video uñjtay ukkhaxa, kunjamsa ukkhaxa lup'iwayta? Chiqpachasa, mä k'ita wali chuyma ust'ataw jikxatasiñäna, warminakaxa, khitinakatixa khä Santa Cruz markar migrawayktan ukanakana, naya mä k'ita amt'asikirakiristwa, Santa Cruz markan qamart'aniwaytwa 15 marana, ukhana janikiw askïkänti Santa Cruz markan qamañaxa. Jisk'achäwinakat utji. Wali jisk'achäwinakaw utjäna, ni plazanakaparus jak'ayasipkänti, ni uka restaurantenakapas utjki, ukhanakarus mantkasmänti, mä k'ita wali jisk'achataw jikxatasiwapxtwa, entonces Asamblea Constituyente jall uksan qhanstawayxaraki, ¿no ve? 2007, 8, jall ukhanakaw qhanstawayxi. Entonces, entiendeñawa aka paisax kunjams yuriwayi, patriarcado, racismo, jall ukhamawa yuriwayi 1825. Entonces, inay uka wali jan ñanqha amtäwinakasa jichhürunakama p'iqinkaskakchi. Ukata inasa naturalizatäxarakchi. Entonces, jall ukakipina nanakaxa wali kulirt'atawa, chiqapini. Kunarsas jumaxa, hermana Dorita, kunarsas uka video jumax uñjtax, wasüru ukaxa? Walüru uñjtxa, entonces, ni parlt'apxtwa wali alwat, wasüru wali willjtawa, hermana Adriana Arias, ejecutiva departamental de la Juana Azurduy de Padilla, jall ukampiw aruskipt'apxta, hermanos residentes paceños en Santa Cruz, folcloristas, jall ukanakampiw jawsakipt'asipxta, hermano Freddy Balda, kunatixa akaxa qhanañchañawa, demandaniñawa, entonces jall ukhamarakiwa Comité Nacional contra el Racismo, hermano Leoncio Gutiérrez Aguilar, ukasa Santa Cruz markakama saraqt'awaraki, kunatixa jupaxa mä denuncia uskt'aniwayi Ministerio de Público jall uksaru. Uñjt'añäni, hermana Dora, uka video, kunjamas jisk'achkawaya aka warmixa mä pollerani ist'ata warmiru. Mis cosas, thank you. ¿Qué me importa? Anda a cuidar allá la bajada también. Porque aquí en Santa Cruz no hay ladrones, como son los pollas. Será pues ladrón. Anda a sentarte a otro lado, aquí no te va a... No quiero, no me da gana presentar. Te quedas ahí. No me da gana presentar. Vos atrevida, vos más bien atrevida estás. Aquí estás. Aquí soy, no soy polla, carajo. A mí qué me importa, señora. Que sea polla, que sea cabra, a mí qué me importa. El Dios nos ha puesto una sola persona. Una sola nos ha puesto. No nos ha puesto como el Dios, el Dios nos ha... Cállate. No estás en el mercado, estás en un micro. Entonces, te callas. Vos me estás faltando respeto. ¿De qué te estoy faltando respeto, ni mierda? Por otra vez, una gente se sienta donde está uno con sus poleras, carajo. ¿De qué tiene pues bronca con nosotros? ¿Qué le estamos haciendo? No estoy quitando, estoy en tu casa. No me pongas palabra en mi boca, carajo, que no te estoy diciendo. A mí qué me importa. Cállate. Carajea, vaya carajea a su marido. Atrevida, ¿eh? Aquí se sienta una de Tijuana. Venga, señora. Uñjawayaptati, kunjamas jichhaxa uksat jumax lup'irakta. Wali arusitaw jichhaxa medios de comunicación tuqinakana, taqinipiniw amuyataxa yatxatt'ata aksa tuqita, jisk'achawinakaxa utjaskakpachat. Khitinakasa akchhaqtayañataki, leyes utjipi, aka ley 045 contra el racismo y toda forma de discriminación jichhaxa, khitinakasa phuqayaña, urasapax asxaraña utjistu, kullaka Dora, anchhitanakanxa, inas yaqhipanakax akham discriminación, discriminata uñjasisipchi ukat jani denunciapchi. Chiqpachasa jallallt'añawa khititixa uka video filmkatan jall ukaru. Porque utjpachawa bastante ukhamanaka discriminación, palabras groseras, ancha jarkt'asipuni ampi, janipini qunt'ayañchpunkarakit, ¿no? Entonces, ukhanxa actuarakispana, hermano transportista. Porque jupa phuqt'askiwa mä servicio público. Entonces, janiw uka asientox señorankarakins, ¿no? Entonces, jupan interferirñaparakin. Hay vecesaxa janiwa poblacionanakaxa reaccionktanti. Uñch'ukt'aktanwa. Inaki naturalakaspa jall ukham. Entonces, aka normativanak, aka leynak phuqhayañasawa sapa mayni ciudadano aka uraqi Bolivia markan qamasirinak. Janiw jutkaniti presidente phuqhayiri, ni senadoras phuqhayiri, ni gobernacionas phuqhayiri, sino ukatakiwa organist'asita puebloxa, ukatakiw utjaraki juntas vecinales, juntas escolares, ukatakiw utji organizaciones sociales, ukxakipana phuqt'ayañasaw aka ley parlakipt'asiñasaw. Es más, quizás educación ukaxa mä materia uskunchispa uka leynak uñakipapxañapataki wawanaka. Jall ukhamakiwa aka leytxa empoderasiñäni. Jiwasax todavía warmixa aka taqiw jichhürunakaxa jan walinakas jist'asiski, warmikankañampixa phuqhayasisksna antes. Uka leynak kamisarakist polleran warmiru, vestidan warmixa. Entonces, kawkha paisans qamxtan, siglo XXI-nkxtanwa, Estado Plurinacional de Boliviankxtanwa, janiw akanakaxa nayraruxa sarkaspati. Entonces, taqiniw arsuñasaraki, aka lakaxaxa nayankiwa sasina, taqiw manifest'asiñaparaki. Entonces, ukaxa mä taript'atañaparakiwa, mä ejemplo uskupxañapaw justicia, inmediatamente accionañapaw. Entonces, jall ukaw suyt'ataskaraki. Entonces, a ver, mä qhipurunakan kunjamarakichini, pero nanakataki wali phiñasitaw uñjasipkta, khitinakatix Santa Cruz markana qamart'apkta, taqi mayniw ñanqhachat uñjasipkta, janiw uka warmikikit, uka warmi qhiparux jutix waranqa, waranqa, waranqaninakaw. Entonces, mä jak'a jaqikisti, janiw apnaqkistaspati. Democracianktan, uka democracian respetasiñan jiwaspurna ampi, mä yaqha paisanakatakisa, jall ukhamarakiw jupanakax uñt'anipxañap. Sapchixay 50 más 1 xiw boliviano, pero accionanakasasti. Entonces parece que ukax colonianakax mischhuskakiw, ¿no? Entonces acto de racismo, discriminación latentikiskiw, janiw chhaqaykatatanti. Ukhamaw kullaka, wali llakisiñjama. Kullaka Dora, tukuyañataki aka wakicht'äwisa, aka aruskipt'äwisa. Khitinakas kawkharus denunciapxaspa, kawkni kullakanakatixa, jan ukaxa indígenas jilat kullakatixa, jisk'achat uñjasipta. Nanakaxa mä línea gratuita utjiwa, Viceministerio de Descolonización, Comité Nacional contra el Racismo, jall uksana. Línea gratuita utjiwa, jaykuwipaxa 810 10 25 55. May kutimpi, may kutimpi, hermano. 810 10 25 55. Jall ukawa jawst'apxaspa gratuito. Jiskt'asintakisa, orient'asintakisa, jan kuchax aka acto de racismo jall utjkaspa, jall uka pachanakasa jiskt'asitarakispa, ¿no? Entonces, utjarakiwa, yaqharakiw utjaraki, mä kunjamatix jichhakam qawqha denuncianakas utjxäna, qawqhas uka casonakax utjatayna, ukanakax utjarakiwa, páginaru mantarakispa www.racismo.gob.bo. Jall ukarakiw internet, jall uksat mant'apxarakispa. Entonces, más facilaspaw jaqix khitinakatix sarnaqxixa, aka paisanxa, ukanakatakix 810 10 25 55, línea gratuita. Entonces, jall ukanakaru jawsaqt'ataspa, Boliviax avanzawayxiwa, Boliviax cambiawayxiwa. Entonces, janiw uka kasta ñanqhachäwinakax utjkaspati, ni permititäkaspasa, ni kawkhata. Entonces, jall ukaw iwxt'atarakispa markanakaru. Jiwasatix janix denunciaskañänixa, entonces ukaxax utjaskakiniw. Ukhamawa kullaka Dorita, yuspagart'atawa, akhama jumax aksa tuqir purt'aniwayatamat aka tuqinakat iwxt'añatak markachirinakaru, taqpacha akaxa khitinakatixa uñt'anikistu jupanakarusa. Video ukxa apst'apiniñän, urasapaxa ladosansa, akhama discriminacionanakax utjaskaspaw videonak khititix uñjktanxa video apst'añäni. Markachirinaka, ukhamakiwa aruskipt'awayaraktan kullaka Dora Arteaga, jefa de despatriarcalización kullakampi. Kullaka, jutirinakanxa aruskipt'atakipuniniwa. Aruskipt'ataskaniw hermana Sonia, kuna actividadanakas utji phuqt'ayataki, ukanak jumanakax aksat cubrt'apxakirakmay, akspachakirakiw jaqis yatiykipt'asiraki. Jallalla hermana Sonia, jumaraki Canal Abya Yala, jall uksarusa. Jumarusa ukhamaraki munata kullaka, munata markachirinaka, anchhita kutt'aniñäni chillpanakaru sarañäni, pachawata qhatistaspanpi.